Tá me a maisiú an chrainn inseo. I dúir tú cúnacham? Well, thosa me hána hain. Tá sailse crochtam ar a gcrann, chroch me iad hípol an chrainn, fud an chrainn inseo, agus thosa me a crocha na maisiúcháin. Fan go bhfeicimiid cé eile tá hí sa mósca. Ach cé é seo? Seo sióig iadí na Nollaig. Cá grocha me a? Crocha me anseo a bra ard. Go mbeidh sé an eiceálach ar a gcrann. Go híomhann. Cé eile tá le crocham? Céir iad seo? Seo buaidcíní. Agus tá dá óir go orb. Agus tá cuileann orb chomá. Feiceann muid cuileann go minic faoi Nollaig nach bhfeiceann. Agus na cuirthe deasa dearga sin. Ca méid seo chrocha chomá? Cá grocha me iad? Mes tú inseo naicla sé sióig? Go híomhann. Timpeall. Nach mór a spórtiad. Cé eile tam? Ó, céird é seo. Seo stoc an Nollaig. Ach, cé fá grochach muid stoc an Nollaig ar a gcrann? Go má, le féiríní chuir síos an. Mas cad as féiríní mes tú? Bréagáin bheagán nó millseán béidir. Scrocha me mo stoc an seo in naicla sé sióig. In seo. In naicla lumsa. Go hálainn. Cé eile tá am? Ach, cé é seo? Seo réine. Cé fá go meach réine a crocht ar a gcrann? Go díreach, mar go mbíonn na réine tarcúna go iadí na Nollaig. Iontach. Mes do mú sé seo faoi mo chud buaidcíní. Go hálainn. Déitin rá bhfuil sé idir mo hióig agus mo stoc an Nollaig chomá. Iontach I leog. Cé eile tá am? Nach bhfuil sé teo go híomhann. Tá aingil am agus tá réalt am. Ach cé acu ba chrochas me ar mhar an chrainn? Aingil nó réalt. Sílim go grocha me an teangil ar mhar an chrainn. Is suas lé? Nach bhfuil sí go hálainn sin ar mhar an chrainn. Go híomhann ar fad. Nis, cé é seo? Seo brontanas. Ach, cá ngón an brontanas? Go má, cuirtear na brontanis faoin gcrann. Agus cin ar osclas muid na brontanis sin? Oscla muid iad ar lá Nollaig. Ba sé seo le chur híos faoin gcrann. Ach, cúnniú me ar ma maisiú a dosach. Fan go bheice me. Tá maisiúcháin am an seo, maisiúcháin eile. As crocha me seo, tá me ag crocha maisiúcháin. Nis, cé tá dún tam go dtí seo, fan go gcuimreó me. Ar dús, chroch me na sailse hímpol an chrainn. Cé eile rinne me? Thosa me a crocha na maisiúcháin. Chroch me, cé a chroch me dosach? Sióig iadí na Nollaig. Chroch me sióig iadí na Nollaig an sin go bra ard. Agus ina dhé sin, chroch me na buaidcíní. Agus leag me na buaidcíní in naice le hióig iadí na Nollaig. Cé a rinne me na dhé sin? Chroch me an stoc an Nollaig nar chroch. Agus chroch me an réine idir mo hióig agus mo stoca. Agus in sin chroch me an teangilín thuas ar mhar an chrainn. Bhí me an rathach.